Hannah Roberts, Dysgwr y Flwyddyn 2016. Beth mae ennill y wobr yma'n olygu i ti? Wel, dwi ddim yn gallu credu fe. Mae hwnna'n profi fi bod gweithio'n galed yn golygu rhywbeth, ond mae hyn mae'n rhywbeth special yn dweud, mae'n arbennig iawn. Ac wyt ti'n ferch o fryn mawr ym Flaenau Gwent. Ennill fan hyn yn y fenni, mae hwnna siŵr o fod yn arbennig hefyd. Ydy, patch fi o hwn hefyd, dwi'n gweithio yn y ladl, so mae mor neis i bod Dysgwr y Flwyddyn yn y fenni. Sut ys ti at y Gymraeg? Pam dechrau dysgu? Oedd fel damwain. O'n i'n astudio Dwyraid yn y brifysgol, des i'n ôl i'n haf, o'n i'n meddwl, rhaid fi edrych am rhywbeth i wneud. Y rhywbeth oedd y Gymraeg, nes i cwsblasu, wedyn nes i'n ôl i'r brifysgol, o'n i'n meddwl, dylwn ni astudio Cymraeg falle. Nes i at adran o Gymraeg yn Aberystwyth, dwi'n meddwl, ie, wrth gwrs. A dyna sy'n dechrau fe, fel damwain mawr. A beth yw'r camau nesaf nawr? Ti'n sôn ti eisiau normalifio'r Gymraeg. Siwt mae'n mynd ati i ddechrau gwneud yn ei glyd? Wel, dwi'n ffodus lle dwi'n gweithio, dwi'n mewn sefyllfa lle dwi'n gallu creu gyfleoedd i bawb moyn y lai yn yr ardal, so yn ymwedig gweithio gyda pobl ifanc nawr a'r cymuned. Just dangos bod Cymraeg yn bodoli, falle mae'n fwy cuddiedig yma, ond bydd rhaid i ni nawr fel gymuned yn dangos i bawb eraill fel, come on, dyma ni, a dyn nhw'n bodoli fan hyn.